y hoy vamos a estar cubriendo Marcos capítulo 1 versos 14 al 45. Vamos a estar cubriendo Marcos capítulo 1 versos 14 al 45. Voy a estar leyendo versos 14 al 34 solamente. We'll continue our journey through the Gospel of Mark, and today we'll reflect on Mark chapter 1 verses 14 to 45. I will be reading verses 14 to 34 only. La lectura está en español en la pantalla. Voy a estar leyéndola en inglés. I'll read in English and you can follow the Spanish on the screen. After John was put in prison, Jesus went into Galilee proclaiming the good news of God. The time has come, he said. The kingdom of God has come near. Repent and believe the good news. As Jesus walked beside the Sea of Galilee, he saw Simon and his brother Andrew casting a net into the lake. But they were fishermen. Come, follow me, Jesus said, and I will send you out to fish for people. At once, they left their nets and followed him. When he had gone a little farther, he saw James, son of Zebedee, and his brother John in a boat, preparing their nets. And without delay, he called them, and they left their father Zebedee in the boat with the hired man and followed him. They went to Capernaum, and when the Sabbath came, Jesus went into the synagogue and began to teach. The people were amazed at his teaching, because he taught them as one who had authority, not as the teachers of the law. Just then, a man in the synagogue who was possessed by an impure spirit cried out, "What do you want with us, Jesus of Nazareth? Have you come to destroy us? I know who you are, the Holy One of God." "Be quiet," said Jesus sternly. "Come out of him." The impure spirit shook the man violently and came out of him with a shriek. The people were all so amazed that they asked each other, "What is this? A new teaching? And with authority. He even gives orders to the impure spirits and they obey him." News about him spread quickly over the whole region of Galilee. As soon as they left the synagogue, they went with James and John to the home of Simon and Andrew. Simon's mother-in-law was in bed with a fever, and they immediately told Jesus about her. So he went to her, took her hand, and helped her up. The fever left her, and she began to wait on them. That evening, after sunset, the people brought to Jesus all the sick and demon-possessed. The whole town gathered at the door. And Jesus healed many who had various diseases. He also drove out many demons. But he would not let the demons speak, because they knew who he was. This is the word of the Lord. El Señor bendiga su palabra. Oremos. Let's pray. Señor nuestro Dios y Padre, gracias por tu palabra. Bendícela en nuestras vidas. Háblanos, Señor, a través de ella. Susténtanos, Señor. Recuérdanos una vez más que no solo de pan vive el hombre, sino de toda palabra que sale de la boca de Dios. Lord, bless your word in our hearts. Teach us through your word, instruct us, and remind us once again that man shall not live of bread alone, but from every word that comes from the mouth of God. By your Holy Spirit, we submit to your word, and we want to hear your word. Por Espíritu Santo, nos sometemos a ti, queremos escuchar tus palabras a través de
En el nombre de Jesús. In Jesus' name we ask. Amen. Todo el mundo hoy tiene una idea vaga, una idea general de quién es Jesús y de cuál fue su mensaje. La mayoría de la gente hoy básicamente piensa que Jesús fue un buen maestro, un maestro de ética y de moral. La gente piensa que el elemento central del mensaje de Jesús fue que teníamos que amar a todo el mundo, llevarnos bien y no juzgar a nadie. Eso es lo que mucha gente piensa. Pero el Evangelio según San Marcos nos dice que esta noción popular de Jesús y de su mensaje es completamente diferente del Jesús verdadero, del Jesús de la Biblia. Es importante que nosotros conozcamos y tengamos un encuentro con el Jesús real, con el Jesús de la Biblia, no con el falso Jesús de nuestra cultura popular. Es importante que nosotros conozcamos al Jesús real, al Jesús de la Biblia, porque conocer a Jesús es conocer a Dios. Y si nosotros estamos equivocados acerca de Jesús, estamos equivocados acerca de Dios. Y eso es peligroso. You know, everyone today has a basic, vague idea of who Jesus was or is and what was the core of his message. Most people today think that Jesus was basically a good guy. He was a good teacher. He was a teacher of moral and ethics. People think that the core of Jesus' message was that we must love everybody, get along with everybody, and not judge anybody. But Mark would tell us that we're deadly wrong. Mark would tell us that this popular picture of Jesus is something very different from the real Jesus that we encounter in the Bible and in history. And we need to know the real Jesus. Because to know Jesus is to know God. And if we get Jesus wrong, we get God wrong. And that is dangerous. El Evangelio según San Marcos fue la primera biografía acerca de la vida de Jesús que se escribió. Marcos escribió este libro apenas unas cuantas décadas después de que Jesús había completado su ministerio aquí en la tierra. Y aquí, en el primer capítulo de Marcos, Marcos nos introduce el Jesús verdadero, empezando el Jesús real de la historia, lanzando su ministerio. Es aquí donde empezamos a ver quién fue Jesús realmente y cuál fue la esencia de su mensaje. The Gospel of Mark was the first account of Jesus' life, written a few decades after Jesus completed his earthly ministry. And it's here, in the beginning of this Gospel, that we see the real Jesus, the Jesus of history, the Jesus of the Bible, launching his ministry. It is here in the first chapter of Mark where the evangelist introduces the real Jesus launching his ministry. It is here where we begin to see who the real Jesus is and what his message was about. Es aquí donde empezamos a ver quién era verdaderamente Jesús y cuál era verdaderamente su mensaje. Los evangelios nos dicen que el centro del mensaje de Jesús, de su predicación, de su enseñanza, fue el reino de Dios. Marcos 1.15 nos dice que Jesús, en Marcos 1.15 vemos a Jesús por primera vez predicando. Y nos dice que el mensaje, la predicación de Jesús fue: el tiempo ha llegado, el reino de Dios se ha acercado, arrepentíos y creed en el Evangelio. ¿Y qué es el reino de Dios? El reino de Dios es el gobierno activo de Dios sobre su creación. El reino de Dios es la soberanía de Dios establecida y honrada en su creación.
El reino de Dios está presente donde quiera que la voluntad perfecta de Dios prevalece y es obedecida por las criaturas de Dios. Es por eso que Jesús nos enseñó a orar: venga tu reino, hágase tu voluntad en la tierra, así como se hace en el cielo. Here in the first chapter of Mark, we find Jesus preaching for the first time. And Mark says that the preaching of Jesus was very simple. The time has come, the kingdom of God has come near. Repent and believe in the gospel. But what is the kingdom of God? The kingdom of God is the active rule of God over his creation. The kingdom of God is the sovereignty of God established and honored in his creation. The kingdom of God is present wherever the perfect will of God prevails and is obeyed by God's creatures. That is why Jesus taught us to pray, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Pero obviamente sabemos que la voluntad de Dios no se hace en la tierra como se hace en el cielo. Por causa de la rebelión y del pecado, la voluntad de Dios no prevalece en la tierra como prevalece en el cielo. Y por lo tanto Jesús está proclamando que en Él Dios se ha acercado a nosotros. En Jesús Dios se ha acercado a nosotros. Acercarse significa que Dios ha hecho su presencia, ha hecho sentir su presencia en medio de nosotros. Acercarse significa que Dios está movilizando sus recursos para realizar sus propósitos en el mundo. En Jesús, los propósitos de Dios y la voluntad perfecta de Dios han empezado a establecerse en la tierra. En Jesús, el cielo ha empezado a invadir la tierra. En Jesús, Dios ha empezado a restablecer su soberanía sobre la tierra. We know that the will of God is not done on earth as it is done in heaven. Because of our sin, because of our rebellion. But what Jesus is proclaiming is that God has come near to us. And coming near means that God has made his presence felt. It means that God is mobilizing his resources to accomplish his purposes in the world. In Jesus, the purposes of God and the perfect will of God have begun to be established on earth. In Jesus and through Jesus, heaven has begun to invade earth. In Jesus, God has begun to re-establish his will, his kingdom, his sovereignty on earth. That is the message of Jesus. Ese es el mensaje de Jesús. Y porque Dios es bueno, la venida de su reino son buenas noticias para nosotros. Porque Dios es bueno, la venida de su reino es una bendición para el mundo. El reino de Dios trae sanidad física, emocional y espiritual. El reino de Dios trae perdón de pecados y libertad espiritual. El reino de Dios trae vida, justicia y paz. El reino de Dios trae luz, sabiduría y gozo. El reino de Dios trae la presencia de Dios mismo a su pueblo y el don del Espíritu Santo. El reino de Dios vence las fuerzas de maldad, las fuerzas de tiniebla que traen caos, injusticia, destrucción, muerte y dolor a nuestro mundo.
Because God is good. The coming of His kingdom is good news for us. It's good news for everyone. Because God is good, the coming of His kingdom is a blessing to the world. Because the kingdom of God brings physical, emotional, and spiritual healing. The kingdom of God brings forgiveness of sins and spiritual freedom. The kingdom of God brings life, justice, and peace. The kingdom of God brings light, wisdom, and joy. The kingdom of God brings the presence of God amongst His people and the gift of the Holy Spirit. And the kingdom of God overcomes the forces of evil that bring darkness, chaos, injustice, death, and pain to our world. En Jesús, el reino de Dios ha venido a nosotros. Pero ha venido de una manera muy sutil, casi invisible a veces. Jesús comparó el reino de Dios como una pequeña semilla que cae en la tierra y empieza poco a poco a germinar. Pero al mismo tiempo el reino de Dios es poderoso. Jesús dijo que las puertas del infierno no prevalecerían contra su iglesia. Al mismo tiempo el reino de Dios está en guerra contra Satanás, el príncipe de este mundo, y contra aquellos que se han rebelado contra el Creador. Y por eso es que Jesús proclamó que nosotros debemos responder ahora a esta iniciativa de Dios. Tenemos que decidir de qué lado estamos. Si estamos con Dios o si estamos contra Dios. Por eso es que Jesús en su primera predicación nos dijo: arrepentidos y creed en el Evangelio. Porque la única respuesta apropiada a la llegada del reino de Dios es arrepentimiento y creer en Jesús para poder recibir la bendición del reino. In Jesus, the kingdom of God has come to us. But it has come in a very subtle, almost invisible way. Jesus compared the kingdom of God to a small seed that falls in the ground and then starts slowly to grow to become something big. At the same time, the kingdom of God is powerful. Because Jesus said that the gates of hell would not prevail against His church. At the same time, the kingdom of God is waging war against Satan, the prince of this world, and against those who rebel against God. And that is why Jesus preached, Jesus proclaimed that we must respond now to this first movement of God. We need to take side either with God or against God. That is why Jesus said that we must repent and believe in Him to receive the blessing of God's kingdom. Arrepentidos y creer en el Evangelio. Ese es el mensaje de Jesús. Arrepentirse no es simplemente sentir remordimiento. Arrepentirse es cambiar de pensamiento. Arrepentirse es cambiar de actitud. Arrepentirse es cambiar nuestros caminos. Arrepentirse es volvernos del pecado hacia Dios. Arrepentirse es reconocer nuestro pecado y pedir a Dios por su perdón. Arrepentirse significa cambiar las prioridades de nuestra vida y alinear nuestra vida con la voluntad de Dios. Eso es arrepentimiento verdadero. Y este es el mensaje de Jesús. El reino de Dios se ha acercado, arrepentidos y creer en el Evangelio. Repent and believe. To repent means to change our minds. It means to turn away from sin and towards God.
To repent means to change our ways. To acknowledge our sin and ask God for mercy. To repent means to change our priorities and align our lives with the will of God. This is the real message of the real Jesus. The kingdom of God has come near. Repent and believe in the gospel. Pero Jesús no predicó simplemente como cualquier otro predicador, como cualquier otro maestro. El Evangelio de San Marcos nos dice que Jesús hablaba con autoridad. Jesús hablaba y actuaba como si Él tuviera la autoridad del mismo Dios. Y los frutos, las acciones del ministerio de Jesús confirmaban que Jesús en verdad tenía toda la autoridad de Dios en Él. Jesús caminaba por la playa y le dijo a 4 pescadores: síganme. E inmediatamente ellos dejaron lo que estaban haciendo y siguieron a Jesús. Esa clase de autoridad solo la tiene Dios. Jesus didn't preach like any other preacher. He didn't teach like just any other teacher. Mark tells us here that Jesus spoke with authority. Jesus spoke and acted as if he had the authority of God himself. And the fruits of his ministry confirm that indeed Jesus spoke and acted with the authority of God himself. Jesus is walking by the beach and tells 4 fishermen, follow me. And immediately they drop their nets. They leave everything behind and follow him. That is a kind of authority that only God has. Jesús y sus discípulos vienen a la casa de Simón Pedro después del servicio del sábado en la sinagoga, y la suegra de Pedro está encendida en fiebre, en cama. Jesús se acerca a ella, la toma de la mano y la levanta. Inmediatamente la fiebre se va. Esa autoridad solo la tiene Dios. Jesus and his disciples came to Simon's house after the synagogue service on Saturday. And Simon's mother-in-law is in bed. She's burning with fever. Jesus walks to her, takes her by the hand, and raises her up. And immediately, the fever left her. This kind of authority only God has. Jesus is teaching in the synagogue, and a demon-possessed man starts yelling his head off. What do you want with us, Jesus of Nazareth? Have you come to destroy us? I know who you are. You are the Holy One of God. And Jesus is like, shut the hell up. Come out of him. And immediately the demon comes out of the man with a shriek. That authority only God has. Jesús enseñando en la sinagoga. Y un endemoniado empieza a gritar a todo pulmón. ¿Qué tienes con nosotros, Jesús de Nazaret? Has venido a destruirnos. Yo sé quién eres el santo de Dios. Y Jesús le dice, cállate inmediatamente y sal de él. Inmediatamente el demonio sacude al hombre y sale con un grito. Esa autoridad solo la tiene Dios. A man with leprosy falls on his knees before Jesus and cries out
if you are willing, you can make me clean. Nobody could cure leprosy. Not even today. With all the advances of medicine. Jesus says, I am willing, be clean. And immediately the man was clean and free from leprosy. That authority only God has. El leproso se tira a los pies de Jesús. Señor, si quieres, puedes limpiarme. Jesús dice, sí quiero, sé limpio. Inmediatamente el hombre quedó limpio, libre de su lepra. Esa autoridad solo la tiene Dios. Jesús fue mucho más que un gran maestro. En Jesús el reino de Dios vino a la tierra. En Jesús el reino de Dios está avanzando y prevaleciendo contra las fuerzas de maldad. El Jesús verdadero fue mucho más que un gran maestro. El Jesús verdadero fue alguien que hablaba y actuaba con la autoridad de Dios mismo y que usó la autoridad de Dios para traer el reino de Dios a la tierra. The real Jesus is not just a good moral teacher. The real Jesus brings the kingdom of God to earth. In Jesus, the kingdom of God is advancing and prevailing against the forces of darkness and evil. The real Jesus is not just a moral teacher. The real Jesus was someone who spoke and acted with the authority of God himself. Someone who used the authority of God to bring the kingdom of God to us. ¿Y cómo reaccionó la gente ante Jesús? Al principio la gente se volvió loca con él. El sábado de la noche, después del servicio en la sinagoga, el pueblo entero estaba en la puerta de la casa buscando a Jesús. Marcos nos dice, versos 32 y 34, que le trajeron gente con toda clase de enfermedades, endemoniados, para que él los curara y los hiciera libres. Jesús se levantó temprano en la mañana, cuando todavía estaba oscuro, y fue a un lugar solitario a orar. Y aún sus discípulos lo fueron a buscar a donde él estaba orando. ¿Qué estás haciendo aquí? Todo el pueblo te anda buscando. Llegó al punto, nos dice Marcos en el verso 45, que Jesús ya no podía entrar en los pueblos abiertamente, sino que tenía que quedarse en lugares desiertos. Y aún allá la gente iba a buscarlo. La gente se volvió loca con Jesús. How did the crowds react to Jesus? Well, at the beginning they just went crazy over Jesus. Saturday evening, after the synagogue service, the whole town came crashing through the door, bringing all kinds of sick people and demon-possessed for Jesus to heal them and set them free. Early in the morning, still dark, Jesus goes to a lonely place to pray. Even there, his disciples go like, "What are you doing here? Everyone's looking for you." It got to the point that Jesus couldn't even get into the towns openly. Verse 45. He had to stay in lonely places, and even there people would go seek him. They went nuts. La gente se volvió loca con Jesús. Pero Jesús no estaba impresionado con esa popularidad. De hecho, Jesús estaba evitando toda esa popularidad. Cuando los demonios identificaban a Jesús, Jesús los mandaba a callar. Cuando la gente salió buscando a Jesús en Capernaum, Jesús se fue y fue a predicar en otras villas, en otros pueblos. Y cuando Jesús sanó al hombre leproso, le dijo claramente: no le digas de esto a nadie. ¿Por qué? Porque Jesús
sabía que la mayoría de la gente no entendía su identidad y su misión. Jesús sabía que la mayoría de la gente estaba simplemente buscando que Jesús les resolviera un problema inmediatamente, en vez de comprometerse con él. They went crazy over Jesus, but Jesus was not impressed with that. He was not impressed with popularity. In fact, he was avoiding popularity. When the demons identified him, Jesus shut them up. When the people were looking for him in Capernaum, Jesus would leave and go to preach in other villages. When he cleansed the leper, Jesus told him, do not tell this to anyone. Why? Because Jesus knew that most people did not understand his identity or his mission. Most people did not understand who Jesus was and what he came to do. Most people were only looking for a quick fix, a quick miracle that would solve their current problem. La mayoría de la gente, hermanos, quería que Dios les resolviera con un milagro. Eso no pasa hoy, ¿verdad? La gente buscando a Jesús para que les resuelva el problema que tienen con un milagro. Jesús ayudó a todos. Jesús bendijo a todos. Jesús sanó a muchos porque Jesús era compasivo. Jesús ayudó a muchos porque Jesús vino a revelar el amor de Dios y el reino de Dios. Pero Jesús no quiere que nosotros le busquemos solamente para que nos dé una solución inmediata al problema que tenemos hoy. Jesús quiere que entendamos quién es realmente Él y lo que Él vino a hacer. Y Jesús quiere que respondamos a Él con arrepentimiento genuino y con compromiso total. You know, Jesus helped many because he was compassionate. Jesus helped many because he came to reveal the love of God and the kingdom of God. But Jesus does not want us to seek him only to get a quick fix from him. We live in this culture of immediate satisfaction, immediate reward. We text someone and if they haven't responded in 10 minutes, we're freaking out. And we want to manipulate God like that. But Jesus does not want us to seek him only to get a quick fix from him. Jesus wants us to understand who he really is, what he came to do. And Jesus wants us to respond to him with repentance, true repentance, and full commitment. El Señor llamó a sus discípulos. El Señor llamó a los discípulos para que recalibraran sus prioridades en la vida y le siguieran a Él. Porque Jesús demanda compromiso total con Él. You know, Jesus called his disciples to rearrange their life priorities and follow him. Because Jesus demanded, and he still demands, full, total commitment to him. ¿Y qué de nosotros, hermanos? ¿Realmente entendemos quién fue Jesús y lo que Él realmente vino a hacer? ¿Por qué estamos aquí hoy? ¿Estamos buscando a Jesús porque queremos que nos resuelva rápidamente el problema que tenemos hoy? ¿O estamos aquí porque estamos buscando el reino de Dios primeramente y su justicia y queremos comprometernos y someternos a Jesús? ¿Qué tan fuerte es nuestro compromiso con Jesús? Si Jesús no resuelve nuestro problema, ¿será que le vamos a continuar siguiendo? Porque el Jesús verdadero, el Jesús de la historia, el Jesús de la Biblia, espera y demanda de nosotros nada menos que un compromiso total a Él y al reino de Dios.
How about us? Do we really understand who Jesus is and what he came to do? Why are we here? Are we here because we want a quick fix from Jesus? Or we're here because we're seeking the kingdom of God first and we want to submit to Jesus as Lord? How strong is that commitment that we claim to have to Jesus? If Jesus did not solve our problem, would we still follow him even at great personal cost? Because the real Jesus, the Jesus of the Bible, the Jesus of history, demands and expects from us nothing less than our total commitment to him and to the kingdom of God. Hermanos, el Jesús verdadero todavía proclama: el reino de Dios se ha acercado. Arrepentíos y creed en el Evangelio. El Jesús verdadero todavía nos sigue diciendo: deja eso y sígueme. Y solo aquellos que responden apropiadamente a Jesús y se comprometen con él pueden verdaderamente orar: venga tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. The real Jesus is still crying out: the kingdom of God has come near. Repent and believe in the gospel. The real Jesus is still saying, follow me. And only those who understand, who respond to Jesus properly and commit to him fully, can truly pray, thy kingdom come, thy will be done on earth. Thy will be done in me, my life, as it is in heaven. Oremos. Let's pray. Señor nuestro Dios, gracias por tu palabra. Bendícela en nuestras vidas. Gracias por Jesús. Padre nuestro que estás en los cielos, santificado sea tu nombre. Venga a tu reino. Hágase tu voluntad, así en la tierra como en el cielo. El pan nuestro de cada día, danos hoy. Y perdona nuestras ofensas, así como nosotros perdonamos a los que nos ofenden. Y no nos dejes caer en tentación, mas líbranos del mal.